Nannih hi leici in nih cite nan si a ti le vawlei cite nan si a ti le cite na hin zeitik man hin thangṭhat a hlawh bal lo. Cite hi atu kan eimi cite hi a thim ko nain kan eimi cite lo hmanh khi vei khi lei ṭha kan ti lai cu cite khi lak le thlai a ṭha lomi man cu kan thlak le thlai a ṭha cu. Amah caah zeidah thanem thlai caah cun ṭha cu. Cun cite cu a thur hna zong khi a rem ngai cu. Theithur kan van ei le cite kan van me cun a thaw chinchin cu. Midang ca lawng ah hin cite hi thangṭhat lo bal lo. Me na van chum lai le me thaw ngai na van chum lai le van ei tuah. Na van ei lai le ha cite al lo. Tila a thawt lo nak kha zei ruang ah si cite um lo ca si cu. Cite cu na van lak lai le na van phulh lai le na van ei tikah cun a thaw. Nan meh a thaw nan ti cang cu. Ahohmanh nih cite a thaw an ti bal lo. Nan meh a va thaw ve. An ti cang. A ruang cu a thawtter tuk cite kha si tuk. Citai citi thlak hlan ah khan a thawtnak kha nan thei lo cu si lo maw? Ca cun cite kan van paih bak mizaw pa le ti le bang cun arsa pum chung kan van chet le kan van chet van chet le kan van thap ka van thap le kan duhmi kan hmazawn ah um bak a sia kha a za ti si. Le zong arsa khi ang hmong le thlan hai ka duh ngai ve cu arsa khi. Cu bantuk cu si le cite kha a thawttertu cu si. Cite hi Bawipa Jesuh nan nannih hi cite nan si ti bantuk te khan kannih hi cite kan si cu. Ṭhangṭhat a co lo ning miphun kan si. Vawlei ah thangṭhat kan co lo hmanh ah cite midang ca lo nga a ṭhahnemmi cu cite si cu. Cite cu muipat a baliak hmanh ah al thiamthiam la. Si cu muipat a ban na liah zong ah cite kha a zahta kha a alnak kha na theih lai cu. Kannih cu biakinn kan phak ah hallelujah kan al le a ling ah kan al ti lo. Khoika maw kan va al ngai ko nain kanmah inn chungah kan al ti lo cheukhat cu mu kan i khap ti lo cu. Le cheukhat le bang cu a lengah mi hawi le sinah ṭha ngai tung i mah nupi le fa hna sinah sahrang pakhat simi um cu. Cucaah cun lei vawlei cite nan si timi hi cite cu khoika um zongah thangṭhat a co lo nain midang caah a ṭhahnem dih cu mi ca ṭhatnak si, nak si. Cucaah cun cite bantuk in cite cu Bawipa Jesuh nih a chim ṭhan i cite cu a al ti lo ahcun zeitindah a al ṭhan khawh lai mah ngan kuam he sawm na cite cu a al ti le alnak a loh cang ahcun zei nih dah a alter khawh lai? Kanmah kan al ti lo cun ho nih dah a ka alter lai? Cucaah cun kanmah hi kanmah hi i pumpek dingin midang ca nun dingin midang ca thawngṭha bia chim kho dingin midang ca i pe kho dingin missionary ca pe kho dingin Khrihfabu ca i pe kho dingin a zei lam kip ah kanmah hi Pathian nih i pumpeknak nun kha um seh ti kha Pathian nih a kan duh caah Bawipa Jesuh nih cite nan si ti kha a kan chimpiakmi a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh nih vawlei ah a rat lio ah khan cite nun kha amah lila nih khan a cawng i ahohmanh nih a ṭhangṭhat bal lo. Mizaw zong kha a damter ko nain ahohmanh nih thangṭhat a co bal lo. An thangṭhat bal lo. Voikhat lawng te a thih lai ah Hosanna ti thangṭhat a conak si. Tuak hmanh u. Cu za caan vawlei ah a dammi khuaruahhar zong a tuah ko nain ahohmanh nih lawmhnak bia zong chim lo cu. Mithi zong thawhter ko nain thangṭhat a co bal lo. A doh lo in an rak doh. Cu nun cu amah nih vawlei ah khan a tong i nannih hi lei leici in ni e ti kha a kan cawnpiak. Cucaah cun leici na si, cite kan si ti lo te te ci kan si lai. Thanem ti lo tinak si cu. Cucaah cun lei tlak menmen kha kan si cang lai tinak si. Cucaah cun kan al khawh cu kan dam chung te hi si. Na thih hnu ah zeihmanh na tuah khawh lo te ci na si cang lai. Vawlei nih phung si cang lai. Thih hnu ah cun kan dam lio tein Pathian nih riantuannak a kan fial i cucu kan chim duh i cu pin lei ah Kan Bawipa Jesuh zong kha vawlei ah a tlawn lio khan ahohmanh nih thangṭhatnak a pek lo pinah hitin a ti, Khuaruahhar thil zong kha amah khua a tuah khawh lo cu. Le complain a ra le Bible chung kan rel che cun complain a rami cu ziah khi ka dangdang hna ah khuaruahhar thil a tuah Anmah khua zeihmanh a tuah bal lo an ti le Bawipa Jesuh nih a leh le zawlnei amah zawlnei paoh ama khualam ah cawimawi a um ngai lo. Profet hmanh kha amah khua ahohmanh nih a thangṭhat an pe bal lo ti. Khua dang tu a thangṭhat cu ti. Cu bantuk zong cu kan kan pastor kan hna zong si ko lai cu. A hmun an hmuh peng ca khan zei an thi lo men lai. Hmun dang an phak ahcun Pathian nih an hmang cu. Thluachuah an pek cu. Kan Bawipa cun profet hmanh kha ama khua ahohmanh an thangṭhat lo. Cucaah cun vawlei chungah um vialte chungah khan ahohmanh nih kanmah kan umnak hmun cun mi thahnem lo kha kan lo cio la. Khrihfabu zongah ka thahnem lo ti lungthin hna midang nih thahnem lo ti cio lai natein a tahfung a kentu cu kan Bawipa Jesuh si. Hallelujah! Kan tuahmi vialte na kut khat lei na tuahmi kha khat lei nih hmu hlah seh a ti cu. Cucaah cun kan tuahmi vialte kan lungthin kan pekmi vialte hi Bawipa nih a theih dih cu Pathian ram ca kan tuhtanmi hi. Cucaah cun thla kan cammi zong hi Bawipa nih a hmuh cu. Hallelujah! Cun nihin ah ka chim duhmi cu zaangfahnak tein Pathian min kha hika hin nan ka chiahpiak kho hnga maw? Hihi biakam hlun ah Pathian min a si i ka bia hi ai fun kho lai lo dah ti kha ka phang ngai nain biakam hlun ah hin Pathian nih a sining te hin an auh i El Shaddai a thawngmi Pathian, Elyon Pathian cungnung bik, a cungnung bik, a sang bik ti kha. Khi khin an auh. Adonai ti cu Bawipa ti si. Jehovah khi an chim ngam tawn lo i Jehovah timi khi Adonai ti khin an rak auh tawn. A ruang cu an nawlbia chungah Pathian min na chim a si ahcun na chim chawchawh ding a si lo ti kha Pathian min in lam mai mai tur an i lo ti kha Pathian min chim chawchawh kha a siang lo caah an ṭih tuk i kei nih kannih hmanh kannih nih cun Jehovah ti kan duhduh in kan chim hi aw. Atu tiang Israel pawl le Jehovah ti hi an kaa hrimhrim a chuak ngam bak lo. An ṭih tuk caah Jehovah aiawh in Vei kha Adonai ti khi an hmanmi a si. Cun Jehovah Nesi timi khi Bawipa ka puanzar si. Puanzar cu teinak si. Teinak puanzar flag kan ti lai cu mu. Cun Jehovah Rah ti cu Bawipa tukhaltu tinak si. Cucaah cun kan theih ko kan Bawipa Jesuh cu tukhaltu ṭha si. Jehovah cu tukhaltu ṭha si. Cucaah cun Jehovah Rapha ti cu Bawipa ka damnak si. Damnak an hmuh tikah Jehovah Rapha ti nan auh. A min si loin a sinak in an auh tawn cu. A sinak nih kha a min bantuk khan an auh tawn. Cun Jehovah Shammah an ti. Bawipa kan ca um. Cun Jehovah Tsidkenu Sikenu an ti. Bawipa kan felnak a si. Jehovah Mekodish ti le full in ka thei le Bawipa kan thiannak a si. Bawipa hi kan thianghlimnak si. Kan thiannak a si ti kha thianghlimnak Israel mi hna ngai hmanh u ka mui na hmuh ding ahcun Tikhur ah nan kal lai le nan i kholh ta dih lai ti cu an kholh ter ta cu. Zeidah i kholh te cu a hau. Natin Pathian bia nih i kholh u ti cu i kholh mai kha. Nawlngaihnak kha ṭha ko. Ka ra lai hi. Ka mui a hmumi pakhat hmanh nung lai lo naten kan hu le nan hmu la ti ka mizaw cu ka tukhum in hmu thei ang. Mah mah cu lungpi lungpui phen ah min hmu ang. Lungpui phen cu zeitin ka chim la? Hihi lungpi si la. Lungpi denchan in hitin nan kan hmuh lai ti si cu. Pathian mui hmuh ca cu cu. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh cu Korin kotlan a ngan pa parham he panga ahcun cu lungpi cu Khrih si ti. Taksa kan hmuh khawhmi kha Khrih taksa cu chim duhnak si. Kan hmuh khawh lomi kha kan Bawipa kan Pathian Jehovah cu si. Cucu chan a ranak kong tlawmpal kha ka van tenh chih. El Olam ti cu zungzal Pathian tinak si. Kana ti cu hnahchuakmi, hnahchuakmi Pathian si. Kei Jehovah Pathian in hnahchuakmi Pathian ka si. Cucaah cun pa le tuah sual ruangah a chan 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 tiang a hremmi Pathian ka si a ti cu. Cucaah cun hnahchuak Pathian si kan Pathian nih. Cun Jehovah Jireh Bawipa kan khuakhangtu, the Lord is our provider ti si. Zeipoah a kan petu, kan herhmi a kan petu ti kha Jehovah Jireh ti in an auh i Jehovah Shalom, Bawipa cu kan daihnak, Jehovah Sabaoth, ralkapbu Bawipa ti. Cucaah cun khika khin Emmanuel ti kan auh i Emmanuel cu Pathian kan sinah um. Emanu cu kan sinah El cu Pathian a si, El Olam, El Elyon an timi El tiah an auh, Elohim ti biakam hlun ah an auhnak Pathian kha Emmanuel cu Emmanuel kan sinah um, El cu Pathian tinak si i Pathian kan sinah um cucu fawinak cun kan Bawipa Jesuh si ti kha van chim hmasa ka duh i cu biakam hlun ah Pathian nih cu Abraham cu a kawh i, Abraham, i khualam a ta le i pa inn a ta le i laicin te hei na ta kal la, ram ka len tir tur zalam ah chuan kal rawh chutah chuan chi ropui takah ka siam ang che, a mal pawh ka sawm ang che, in nang malsawm a niang che. Abraham na chungkhar sin in na pa inn in chuak law keimah nih ram kan hmuhsakmi ram ah cun na kal lai. Hebrew kan rel si cun a kalnak lam pawl hre loin a kal suak. A kalnak lam khoika dah a si lai ti hmanh thei loin a inn in chuak ti si. Ngaihchia ngaite si ko cu thil fawi si lo cu. Nain a autu kha a fiang caah a chuak ngammi si. Amen. Hallelujah. Cucaah cun biakam thar ah Hebrew chungah kan cun khualzin na khual a fa Jakob a te nen chuan in puan inn ah te an khuasa bekel le beram ang mai in an vak an vak ka um na tur an hre lo ba Nimahsela tawpah cun he kan zon ram hi he lei ram an i lo cung lam an i ti Lalpan a hriattir tawh ti hallelujah Tu le meheh bantukin vawlei cungah an tlong i an vak, an vak, an vak i ram zong cu an thei lo. Kan Kawlmi ram taktak cu cunglei khi si tiah an i fiang ti si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa sin thangṭhat si ko seh. Kannih zong hi Abraham fa kan si lo ko natein vawlei cungah hin tuu bantuk te a vakvaimi pe kan si cu. Umnak huha nei lo pe kan si cu. A van vak i a van vak tikah cu Kanaan ram ah an zulh dingmi Pathian nih biakam an pekmi Abraham fa sinin biakam an pekmi kha zeidah si kan ti si ahcun Deuteronomy ngan paruk a hme pali kan chim lengmangmi kha Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai khat ti si. Hika hin Israel puan ka ngei i Hi pawl hi hihi Israel pawl nih mezuzah ti si i hihi an inn hmai ah hin an tar i an lu ah siseh, an chuah ah siseh, khoika an kal hlan ah siseh, an ih lai ah siseh, an thih lai ah siseh, thil an tuahnak paohpaoh ah hi bia te hi chim loin an ngol bal lo, an um bal lo hi an innka hram ah an sah, cheu cu a ban ah an benh, cun a cheu cu Zeitindah kan ti lai an puan vei sungah an ihnak ihkhun cungah an tar cun an cal ah rak an hrenh rih. Cucu zeidah a si ti a si cun a chungah hin bia tawite kha anmah Hebrew holh in an tial i Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Bawipa kan Pathian cu Bawipa pakhat a si. Ti te kha si ko. Chim thih hlan tiang cu bia cu chim loin an um kho an in hmai an ta. Puan thlalang a si rua. Hi an thlacamnak puan a si cu hi thlacam hian khum le hika hin an bia an tialmi cu Malaki chungah 14 36 chungah a puan hmur dek a piang ten tam nan hmuh ah Jehovah Pathian an Pathian a puan a tongmi hna man i damnak an hmuh lai an ti kan Bawipa Jesuh vawlei ah tuang lio ah khan a puan hmur a dektu hmanh kha damnak a hmu ko lo maw? Hallelujah Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Israel fa hna sin hi cawk hi hal mat an siang hrimhrim lo hi kan Pathian biaknak hi nan nih zingtial caah cawk chawchawh men a kan siang lo. Shema Israel Hebrew holh in ka rel piak ruangah ka cawk khawhmi si hi. Cucaah cun a ti sawhsawh men in thil zuar ko ṭung i cawk siang lo cu tuak hmanh u. Kannih cu thil zuar si lo kha ni zokzok seh kha. Fang hin kan zuar hmanh kha fang khat in la dih u. Asiloah pali fang hi kan ti lai. Zoram ah khan pakhat pa khi pawngchingnak khi an i buk le an i buknak khi fang nga si cu a van kai le pawng cu a tah le aw cu zat si ti le ka le a ngeitu pa nih phaisa nawi ka ngei lo i buk ṭhan ko ne ti le kai kai ṭhan le lam ah kan zeidah ka buk nolh nak a ruang kha phaisa nawi ngei lo nawi dih bak ai nu cu zei a than hen Voi khat but cang lo cun phaisa nawi um lo cun kal tak zong kha poi le masa voi dih. Thil zuar ko ṭung i cawk siang lo cu Israel pawl biaknak hi si. Ngan nih zintial pawl sinah ka siang lo. Hi ka cawk lio zong ah hin Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad ka van ti cu. Cucaah cun an Pathian biaknak hi an fim tuk. Ti sawsawh si lo. Kanmah nih kan ti sawsawh bantuk kha si lo. An strict tuk, an serious fawn. An sim sawsawh fawn lo. Kannih nih Pathian min hna hi duhduh in kan chim hi Annih cu a chim hrim an ngam lo cu. An ṭih tuk cu tuk cun an Pathian an ṭih lio ah kan Bawipa Jesuh na zalong dak a kan pe kannih cu hnangam tein kan chim kho. Hallelujah Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Cu Bawipa Pathian nih Abraham sinah Pathian pakhat lawng bia tu dingah Babel innsang an sak hnu in a au hna i Babylon ram i Abraham cu a auh tikah Kanaan ram ah Pathian pakhat lawnglawng biak dingin a cu tikah cun an sinak te khin an auh tawn. A min zong an thei lo. An hal len zongah chim phung a si lo a ti fawn. Mano zong nih an hal, Jakob zong nih an hal, an hal, Moses zong nih a hal. Chim duh bak lomi a si. Cucaah cun Abraham cu a kalnak ah khan khualtlawng bantuk khual bantuk kha a si peng ko le a donghnak ah zeitindah thil um te cu cun a nupi nih vanchiat ah a nupi kum 20 le a kum 100 le kum 20 le kum 7 a si in an nu nih a thihtak. Thihtak tikah a dawt takmi Sarah cu vuinak kha thei ti lo. Zeitindah si hnga? An tlawnlennak, an khualzinnak le mi ram a si. Cu mi ram a simi cu Hika hi Makapela an timi si Ephron Ephron ram a si. Makapela khua cu a kal i cuka cun Ephron sinah cun a hal i ram cawk ding kha an nu vuinak ding ah a hal i a vui ko zeimaw puai kan karlak ah cun an ti ko na te khin man loin vui kha an nu ruang mi ram ah um hrimhrim kha a duh lo a siang lo. Cucaah cun tangka phaisa zali in ram cu fate si ko nain atu tiang Israel ram fate an i cuhmi khi Abraham nih zali in a cawkmi si. Bible chuak nih lungkua hna lawng te si ti hallelujah. Lungkua lawng te si cu. Zei huha chuak lo cu. Thing le lungkua um chunmi te cu cuka ah cun a nupui cu a nupi cu cuka ah cun a phum a vui ti si. Cucaah cun cu hmun te ah cun a nupi a vuinak hmun ah cun pelh a van tar i pelh cu hmakthahnak a lan kan ti lai cu mu. Tu cun flag kan ti lai cu mah ram ah cun flag kan tar cu. An flag te cu cuka cun an nupi vuinak thlan te ah cun a phun i cuka cun an fale hna khua an sa. Mi khua le mi ram kha tam tuk kha mi ram a si viar ko na te khin amah ram te a um kha hnangamnak si. Hallelujah. Cucaah cun mi zong nih cu hmun cu Mikapela khua cu hmun cu Abraham ta si cang an ti. A ruang cu Abraham nih a cawk ca si. Hallelujah. Hlang sawk selaw a duh tikah lak ṭhan kho lai cu a ngeitu pa nih. Mi nih a kan chuh ṭhan khawh ti kha theih tikah cu hmun te cu an tangka ngei sun te na cawk le cuka hmun ah cun a nupi cu a vui cu. A caan ah ka khua ka ruat tikah cun tang cu ka ngaih a chia ngai cu ka tuak tikah mu vision in van ruat hmanh u. Nupi vuinak zong ngei lo, thlan zong ngei lo, khua zong ngei lo. Hebrew le bang nih cun mikhua lang in an vak an vak ah puan inn ah te an um ah ti. Then sawsawh puan inn an zar le an it an ti cu. Cu lio ah nupi a van thi taktak tikah cun ram cawk ka hau ka nupi thlan dingah ram ka cawk lai ti hi a tinhmi cu si. Cu te cu a ngeihsun te cun ram cu a cawk i cu ram chungah cun an khua an sa. Zeitindah khi mi ram ah a fale hna an va ta Jakob Jakob Egypt ram ah a va kal lai khan zeitindah ti kan pupa hna nih kan pa nih a kan pekmi ram te ah khan ka thi lai ahcun rak ka vui ko ti kha bia kam ta law cu hnu ahcun Egypt ram ah kan zulh lai. A fale Egypt ram ah an khua Kanaan ram ah ṭam a tla i Egypt ram ah an fale nih ka pa hung ve ko. Kan khua kan kal lai ah Kanaan ram ah khika Egypt ram ah cun bu fazang tampi um. Na fapa Joseph zong kha atu cu siangpahrang a si cang. Cucaah cun khika khin khua kan sa ko lai. Ka pa hung ve ti hmanh ah sihmanh ka thi lai te ah kan khua nan kan vui ding si ahcun kan zulh lai ti. Hallelujah Bawipa Jesuh min thangṭhat ko seh. Mah le khua le ram a vui cu an duh tuk hme te. Mi ram ah an lu sia hrim hrim cu an siang lo. An pu an pa an thihnak ram te a vui kha an lungthin cu cuka cun a caam peng cu. Kan nih man a caan a khua ka ruat le mi ram ah kan i vui ding mi hi ka tuah ka caan ah cun. Kan pupa nih Laitlang ah ram he te ngei ve ko. Ziak hi ka khin kan i vui kho lo tin hai caan ah khua ka tuak cu. Abraham kong ka ruah hin. Jakob cu ka thi lai ah Kanaan ram ah nan kan kir ṭhan khawh ding a si ahcun ka vui ka kal ko la ti le Jakob cu Egypt ram ah kal ve nain a thi lai ah kir ṭhan i cuka hmun ah cun a thi ve i Kanaan ram te Abraham nih an cawkmi a pa nih a cawkmi ram te ah cun an vui ti si Bible chungah. Hallelujah! Mah ram te a vui hi a biapi tuk zeitluk dah biapi ti hi chim ka duh tu zan ah. Cu te cu an an vuinak hmunhma cu an roh tuk. A zeitin si zong ah midang zong nih an rat zong ah Abraham ram a si ti. A ruang cu Abraham min a cuang cu. Cu bantuk thiamthiam cu vawlei cungah sualnak in kan khat i vawlei cungah miding pakhat hmanh kan um ti lo hnu ah. Vawlei cung minung vialte kan sual dih hnu ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cungah a kan thisen in a kan cawk i Hallelujah Bawipa Jesuh min thangṭhat ko seh. Adam chung vawlei kum 30 lawng te Adam ko nain mikhual bantukin khual a tlawng i Bible chung an zoh hmanh u kan Bawipa Jesuh amah cu pa inn ah cun a it tin a hmu bal lai lo. Olive tlang ah a riak chin. Zing ah Galilee ram hrawnghrang ah va ka vak nga sio hna he an um ṭi. Zan khua mui lai ah cun a kai i Olive tlang ah a riak tawn ti si kha Bible nih. Kan Bawipa Jesuh inn ah it bal lo. Olive tlang ah pe a inn sawsawh cun. Vawlei cung ah khual tlawn lio ah ihnak hmanh a ngei lo. Mihring fapa cinghiah dan kuan nei saba dan buan nei mihring fapa hi lunghan a nei lo hi amah nih ti cu cinghiah hmanh nih kuan nei samba te hmanh nih buang i mi fapa i lunghanak hmanh a ngei lo hi vawlei ah hin amah nih a chim cu cu pa nih dakaw nangmah le keimah hi vui kan si ve khawhnak caah Kan thlarau ai din ve nak caah vailam cungah Kalvari tlang te cu a kan cawkpiak i Kalvari tlang ah phakmi paohpaoh nih damnak an hmuh. Hallelujah! Hallelujah! Kalvari tlang ah luangmi ti le thisen a luangmi ah ti le thlarau ah piantharnak a kan on pek i ti chungah tipil kan in tikah Khrih he thi nan si ve Rom ngan paruk a hme pathum in kan rel tikah cucaah cun Bawipa Jesuh a thihnak ah vui kan si ve tikah vailam cung i a thihnak hmun Calvary tlang cu Pathian nih a thisen in a kan cawkpiak cu. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa Jesuh min thangṭhat ko seh. Cu thisen in a kan cawkpiakmi ram dakaw vawlei cung a tawite kan nun lio ah hin ram kan ngei cu. Ram kan ngei lo. Australia ram lung ah khual kan tlawnnak ram si. Cikhat te kan thi tak lai, kan kal tak lai. Kan kal tak khawh lo dingmi cu vailam cungah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak kha a si. Hallelujah! Cu hmun ah thimi paohpaoh cu thi hmanh sehlaw nikhat ni ah cun an tho ṭhan lai. Cucu kan hnangamnak cu a si. Hallelujah! Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawi cu hmun cu Calvary tlang ah kan Bawipa Jesuh a thihnak hmun cuka ah cun a min min zong zong a hmin cungnung ber. Hallelujah. Biakam hlun a thi vialte a naunak min khi a sining tein a sinak in a nau sawsawh mi kha Fapa hring anga ding i Isua an sa. Cu cun mi zong zong khuavel sual lak a ta chan dawn si ah a fa ka tu po ama ring a piang te a cu Pathian fate nih theihna tur a pe a hming ringtu te cu ti hallelujah a min a zummi hna cu Pathian fa sinak khan pek a ti hallelujah hallelujah Abraham fa kan si bantukin kan Bawipa Jesuh cu Pathian fa kan sinak cu kan Bawipa Jesuh min kan zum ruang a si biakam thlun ah hin hi tluk hen an min an rak ṭan i chim zong chim ngam lo in an rak ṭanmi min kha kannih cu Immanuel kan sinah Pathian a ummi kan Bawipa Jesuh min ruangah khan kan sinak hi Hallelujah min ṭhangṭhat si ko seh. Bawipa Jesuh min ram ah min in a cawkmi ram ah pe kan um cu. Hallelujah. Abraham na cawkmi ram cu Abraham ta an ti. Nihin ah Calvary tlang cungah kan vailam cungah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak hi kan Bawipa Jesuh ta a si. Ahohmanh nih a chuh kho ti lai lo. Cu hmun a phakmi vialte nih damnak an hmu. Calvary tlang a phakmi popo cu an toidor cu. Calvary tlang hi thlalang bantuk si cu. Calvary tlang a phakmi popo cu mah le mah i hmuh si cu. Mah sualnak kan i hmu cu. Calvary a phak lomi cu hawi sualnak an hmuh fawi tuk cu. Mah sualnak hi ti a si lo hawi sualnak hi tiah midang sualnak kha hmuh ngan ṭung i Bawipa Jesuh nih zeitin a ti? Mah nih mah nih mit ah mit bawlhhlawh paw hmu si loin mi midang bawlhhlawh hmu lian em em an um ti kha. Mi mit chung i hnawm ngan pin va hmuh piak i mah mit chung an hnawm kha hmu lo cu. Man cu bantuk cu kan um ti cu. Cucaah cun vailam tung a phakmi hna nih cun mah le mah kha i hmuh si. Ti kha mah le mah i hmuhnak si cu thlalang bantuk a si. Luruh hmun an ti. Misual thihnak hmun an ti. Mi nih zei an rel lonak hmun kha. Abraham ram zong cu hmete si le mi hna nih cun Abraham ta a si an ti nain lungkhok rok lawngte lungkua lawngte zeihmanh a kheu lo natein a tangka ngeihchun tein a cawkmi si ca cangah ca Aram Pathian nih thluachuah pek. Calvary tlang kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thisen in a kan cawk i cu hmun te cu kan khamhnak ca dingah cucu a kan tuahpiak i zumnak in kan ram a si tiah amah bia vailam cungah a chuakmi thlarau a chuak ti a chuak thisen a chuak mah cu kan piangthar ve tikah khoika ram ah kan thi hmanh ah Abraham i ram a chuak i Kanaan ram ah Jacob vui a si bantukin kannih zong Bawipa Jesuh nih Rom nih zeitindah Paul nih a ti Khrih ah nannih sinah Khrih Jesuh ah tipil nan in tikah a thihnak ah cun vui nan si ve ti hallelujah a thihnak ah vui nan si si ahcun a thawhṭhannak zong kan nan i hrawm ve hallelujah Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh hallelujah cu ram te kan Bawipa Jesuh nih thisen a kan cawkpiak ti chungah kan luh tikah tipil na kan in tikah cu ram chungah cun kan min a cuan ve ti kha Bawipa Pathian bia na kan cawnpiak mi si hallelujah hallelujah vawlei chungah khual kan si ram nganpi kan nei lo na tein Pathian nih kan thisen in a kan cawkpiak mi ram kan ngei ve kan Bawipa Jesuh min in tipil kan in tikah khi ka Paul nih vailam a thihnak ah khan nan i vui ve phum nan si ve ti Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh tuzan ah ka sin ko tong Bawipa thluachuah pe pe ko seh kan dil ah kan dir ta lai i caan dong thlan ah thlacamnak ka tuah ta lai.